Maske Timor-Leste iha hela situasaun estadu emerjénsia hodi halo prevensaun ba COVID-19 no variante Delta, maibé timoroan balun kontinua kontra regra estadu emerjénsia hodi hakat liu fronteira ho ilegalmente ba iha Indonézia. Komandante PNTL Munisípiu Bobonaro, Superintendente Antonino Mauluta hateten, iha semana ne'e membru F-FDTL husi Unidade Polísia Militár ho PNTL Munisípiu Bobonaro konsege kaptura ema na'in haat, mane tolu no feto ida, hodi submete ba prosesu investigasaun. Suspeitu na'in haat ne'e ho inisiál ES, ABS, VMNN no MC. Ba ita-nia joven sira ne'ebé halo movimentu ba iha sorin, sira tama liu husi dalan ilegál, iha loron hirak ba kotuk, ita konsege kapturasaun, ita-nia polísia militár sira ho ita-nia polísia sira ne'ebé servisu iha Batukudé, sira konsege kaptura sira na'in haat. Depois ninia prosesu, ita halo prosesu hotu ona iha parte investigasaun. Depois ita lori identifika katak ita-nia alin joven sira-ne'e mai husi Dili. Sira rezidénsia hotu Dili, oras daudaun ita kontakta ona polísia komandu munisípiu Dili, kazu ne'e ita transfere fila fali ba iha Dili, lori kontinua prosesu. Sira objetivu atu ba iha Indonézia ne'e atu ba sa'e sabuk. Tuir deklarasaun, ya, tanba husi na'in haat ne'e, alin joven na'in haat ne'e, señora ida ho nia kaben maka organiza, sira maka sadak matadalan atu lori sira ba iha Indonézia. Señora ne'e sira, depois de kaptura, señora ne'e, ninia kaben, nia bosok dehan katak atu ba iha, soe ba liur, depois nia halai lakon tiha. Maibé oras daudaun ita sei kontinua buka tuir, depois prosesu mós la'o, depois kazu ne'e ita refere ona ba iha komandu munisípiu Dili. Daudaun ne'e PNTL Munisípiu Bobonaro kontinua hala'o operasaun hodi aplika regra rigorozu ba ema sira ne'ebé sai no tama ilegál iha fronteira, nu'udar parte ida ba prevensaun moras husi koronavírus foun. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN.